Akhudze Clement Nyengo ali ndi zaka 32 koma pakadali pano iwo ayamba kale kusimba lokoma kamba ka ulimi. Anyengo akuchita ulimi wa ng'ombe za mkaka kuphatikizapo nkhumba, abakha komanso nkhuku kungotchulapo zochepa chabe ku famu ya Akhudze ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Moyo uli bwino ndithu. Komatu sizinali zophweka kuti iwo afikire pamenepa kamba kuti ndi anzawo Anyengo anakanika kupeza ngongole zoyambira ulimi ngakhale kuti anayesetsa kulembera mabungwe osiyanasiyana obwereketsa ndalama m'dziko muno. Kanthu ndikhama n'chifukwa chake lero mu programu ya dziko la mkaka ndi uchi tikumva za phindu limene Anyengo akupeza. Ine zinanga ndi Clement Nyengo, ndi mapanga ulimi wa nkhumba ndi ng'ombe za mkaka. Penaso mapanga ulimi wa nkhuku. Ine ngati nyamata naona kuti mabusiness ambiri kumalawi kuno samayenda kwambiri chifukwa cha mwina economy yathu melili. Koma nazo zoti muli mokha aliyense afune ola safune amene kati adye. Ola khali pa chisoni, ola khali kuti pali pa chisangalalo, pali pakhali zakudya ndithu. Ndiye nazo kuti kupanga za ulimi zinthandiza kwambiri chifukwa kuti market nsika ulipo kali. Chifukwa aliyense siku loyambira chotaka kuzuka mama amagazi kuti adya chani. So nimuona kuti market ilipo. Tena unati zosavuta kupeza nsika pokabula zonta ndikuzisamala. Ulimi namba 2015 chifukwa kuyamba ndikapanga ulimi wazolima lima za mbeuzi. Ndi ntazaona kuti ndime makhalira msondo kusintha kwa nyengo upeza lero mvula yasiya basi chaka chimecho kuli njala mvula yayamba choncho ndi nazana mwina ndiye ulimi waziweto. Waziweto upena inde mvula itati isagwe sikuti nyama zizika affected ya komabe zimakhabe better off than kuti akalima khaso fa ngati chaka chimecho kuli ng'amba ndi chima kasichipezeka. Komabe tiwaza ife mauzo mvula ikangwa pang'ono mauzo amakhalipo. Ndebe nazaona kuti at least ndisakuopa kuti tisaluze kwambiri nagazeti ngamba za nyama za ulimi wa nyama. Naona sasa kada ng'ombe za mkaka facho kuti kumalawi kuno mkaka is almost anthu ambiri amafuna kumwa mkaka. Ndi pamiri ina iliyonse ya malawi kuno pasiku munthu amene kamwe mkaka. Zakudya zambiri zimapangidwa kazawana kaza kuti amafuna mixe mkaka. Ndi naona kuti pali kagapu pang'ono in terms of kupezeka kwa mkaka. Ndi nagaza kuti muna ndizipanga za ulimi wa mkaka chifukwa kuti pamahangati pamasowekera kagapu panalibe ngati tinganeziti chani pamasalirabe pena pake kuti muna titho kwanisa mwabe ineso pandeka sindikakwanisa zonse mwabe ndachitabe lesson kagapu kuti ndimatha kupanga kuti kakao anthu makhapa high demand muliphindu kwambiri kuti umathawani kupeza zosokera zako zimukufuna kasikufizana tikulipira kuthandiza chibali nani sokuzithandiza pandeka kuzisamalira ndi phindu limalona kwambiri ndi. Wigire krater. Igatengo. Jeze normally is one of the smart ni makanga ya ukhondo okay yani kazawa kiyo makani kirogo fat kushani ngomkaka wa freezer no freezer so ya so usunga mukame upanda madea ngazindo shandi zinazita kupanga koma uyinga pali madea no kukama ama kara sabwira muso koma zose zimabwira zokha faka koditsa chuje ni chazaza chibereji zimaima line hapo okay yeah mama mimi mama wewe zose zimangu malaini hapa unyo chimazipa kama imozi katuka ina ibura ikutama ona basi yo kama yo kama tuka ikaba saka kabina yamba juri ndani ngamba yambiri ayo ima zati 10 yanga mbili andini zikabe zoti kuwa zose zwira mufunga te
pasiku pakadali pano pa ng'ombe zetu kama timatusa 125 liters. Mamawa timakama close to about 60, mazuri timakama mbali nayo. Normally kakatu tikapanga timagulisa kuma makampani opanga processing kanga. Monga atikombeza pali Lilongwe Dairy amabwere na kuzatenga ina timachito kasira. Wapakadali panopa ng'ombe zetu kukama ndi about 14 chifukwa choti zina zikadali ndi bere. Zina zikadali ndi bere. Zimatengera kuti berero lili lalikulu bwanji. Koma nthawi zambiri imene kuti ng'ombe ikakhala ndi bere miyezi iwiri yomalizira usasiye kukama fati wafuna tisunge mkaka wa mwana atabade uja ndeti maisiya. Pano zambiri zinazo zikadali ndi bere, zina zimene zikambira zoti bere na zikati bere pali bere. Ineso ndili munthu mmozo dandala mtengo wa mkaka chifukwa kupanga lezi ng'ombe ya mkaka kuti ije ikutusire mkaka pamalo a zinthu zambiri. Nde vuto sokuno lokuti makampani opanga processing kaka ndochepa. Nde titati tikame tokha tusunge utonongekera. Nde pena temangoti nakhatipanga bwache kugulisa mtengo mwati pasawo. Koma patakhala kuti pali makampani angapo ambiri oti akama mkaka at least mwina tamati pasa mtengo yabwino. Fa mtengo akuti pasa pano payo si makwanirabe ndi imene timafunira tikatenga ndi imene timalowesa mu ng'ombezo ndi zimene timapeza. Komabe at least be komana kata unjezebe ukhalibe wambiri mtengo. Chakudya cha ng'ombe timapeza timatola ngati tipeza mamauja ndi kutolera mapesi. Timatenga mapesi aja, mauzu, titenga madeya, timatenga molasses, ndi timatenga nandolo, madeya chimanga, basi. Ndi formula imene timapanga mix kuti izizi ndi ya formula yoti ya ng'ombe zetu kuzikama, izi ndi ya ng'ombe zazing'ono. Iyi formula ine ya ng'ombe zimene sizukamidwa koma lese muna zoti zazikulu chabe koma muna zindibere. So ng'ombe ina iliyonse ya mkaka ndi formula yake, ya ng'ono ndi formula yake, ya ikuluso ndi formula yake azakudya imene timamixira. Kwa timaiza mapesi, mauzu, madeya, masese ndi molasses. Ndi timagula zina mati premix. Maintain energy, not energy. I can really should body maintain energy. Because I'm going to pay so how, not over. Mamuna seza jama tandiza be pang'ono facho kuti mahangati muli sugar. Sono ng'ombe fa chinthu chincha chikulu kwambiri eti chimafuna energy. Mapeso okha madeya chani mulibe. So that sugar helps kuti ng'ombe jekhale ngati ndi ikuchita gain ka energy. Yeah, because the first thing kuti ng'ombe tuluse mkaka, it needs to have the energy. Itakuja mapesi okha, koma ngati energy ikusowabe from mapesi aja, that sugar element mulibemo kwa umachepa. So mapesi mamuna sayama kuthandizirabe pang'ono kuti izikhabe ndika energy level kokwanira as per the requirement. Takhala tikunena mu programu iyi kuti pali phindu lapadera limene mlimi wa ziweto amapeza kulekana ndi mlimi amene akuchita ulimi wa mbewu zokha. Mu ulimi wa ziweto mlimi amatha kupeza manyowa kudzera mu ndowe za ziweto. Anyengo akutsimikiza kuti kupatula kugulitsa mkaka wa ng'ombe, iwonso amakolola manyowa amene amagulitsa kapena kusinthanisa ndi zakudya za ng'ombe. Limenelinso ndi phindu ndithu kuchokera ku ulimi wa ziweto zosiyanasiyana. Nthawi zambiri anthu ena timakopera zinthu kutali. Right? Timafuna tipeze ndalama zonse zokwanira tingopeza chinthu pakamodzi. Chimene chimavuta kwambiri timaopa zinthu kutali. Ine namba ndi ng'ombe 5.
ng'ombe 5 izo magula imodzi ndikuyamba khola choncho ndeni kamagulisa mkaka uja ndikagula imodzi ndikamagulisa mkaka uja kalipa sakatama kagula imodzi choncho sono mpamba surunga lezo ipeze ndalama isi pakamozi komabe uzipezabe ngati uli na chidwi chenicheni kuti passion ngati uli nayo kuti ndifuna ndikhaendicha kuti uzisungira uko nili khola nkhumba ndimatogulisa nkhumba kandi 5 ndikagula muna ng'ombe ziwiri choncho sasa ndikuchosa kwina ndikuyika kwina sono mpamba ndokuti anthu ndalama matakha nazo koma vuto ndokuti mwina timangopita zinthu tali kuti achakuti chesinika pange fund manager chovuta timopa zinthu tali koma ine sanami business ina iliyonse chilichonse chimapanga chimakhala zovuta zake nkhani ndiyo kuti ungopeza how to kuti uthana kubanja vuto licha ndikuona ngati chavuta kwambiri kumalawi kuno anyamata ambiri timafuna ntchito za smart whereby sitifuna ntchito yoti tikhale ngati tikuda kapena kutani timaona ngati ziwezi zamuna za makolo koma mutati muonesese ntchito zambiri zimene akufuna anyamata is like market is saturated ali safuna pangi chimwe akufuna ntchito za smart now makolo akukula zinthu akusiya kupanga anyamata afe tikada ini mphamvu ndi anyamata ambiri timafuna kuti tizipeza ndalama mwa ize kati ngokaoda ka zinthu kina kwake tigulise basi a business yatheka no ine I believe kuti it does not take somebody's age kuti kanina wankulu kanina wang'ono age kwa ine it doesn't matter and I'm so proud kumapanga zimenezi fani mazati ndi chimene chimakunda mtima wanga regardless of my age is what drives me with passion ndi passion yachi yomakhandizi wetu like mukuona mkulimize kula anthu ambiri ani madimba ani minda ya chimanga kachani ni mauza anthu amizi ila muzibwera muzatenga manyowa basi pena timagulisa koma akachuluka kwambiri kuti lese muna pazuluka timapangira kuti muna mvula apasonongeke timathongopereka kwali kwanza kwa ina nakasi like pano ndi community mungothandiza kuti anotenga manyowa basi choncho koma nthawi timagulisa thumba khumba timapanga 500 kwa chalimuzi bene bondi banga uwonerera bana libe ne bondi banga uzidikira bana libe kupindiriza badwa kumade kulipindula mbiri facho kuti nkhumba kukhala nazo ziwiri inuyo lero pakutha pachaka mutapeza mwini nkhumba 15 ngati musamaliya bwino chifukwa nkhumba ni ng'ombe zosiyana nkhumba imatha kuswana 10 pakamuzi ng'ombe imasomwana muzi chaka chimozi andi nkhumba bere lake ndi 3 months roughly about 120 days so 120 days ng'ombe is 9 months nde kudikira kwa ng'ombe ndi kudikira kwa nkhumba kumene kumachedwa kwambiri kwa ng'ombe koma nkhumba yonse imabereka sanga imabereka ana ambiri nsiku nkhumba ulipo chachikulu anthu akangukuziwa kuti wakuti amakhani nkhumba basi poti iye bondi banga anali ndicho linga tsono inu msambutike ndi moyo wanga poti izi zapatsiko abale dinazipeza koma chaziko amaikili munthaka koma chofunika kuti boma linakatithandizako litipangire ma incentives okuti ife tisamakhaye kuvutika bozi vuto lambiri kumakula ndilo kuti value adding ine ndikhani mkaka lerolo mama uno ndakama 60 liters ngati ndingachedwe kusapirisa kwa processor ndigulayo ndekuti wangonongeka basi now for me kuti ndipeze chimashini chosungira mkaka chichokosoma million so chofunika choti boma lidakati litipase ngati ma incentives apange subsidize kapena azipereka ngati pangongole kamati maiko azati kuli ma agriculture banks amathakatika katundu pangongole iwe uzipereka ku ndalama pang'ono so vuto kwambiri lokuti we need boma litithandizeko lipase machinery small scale machinery yoti ife titamata kumasunga mkaka kati tikama mama tikama mazulo ndi tikasiya mazulo koma ano pano pali kokama ndio nthawi imwe thamanga tikasiye kuti kwa amatigulawo ngati titachedwe kwa kachopezerwa unongeka wapase kamote khomo ine sogolo nene ndikamati ndikakhala ndikumaona sogolo langa lili bwino kwambiri sofa chokuti kanthu ndikhama kanthu ndikhama chachikulu ndima target yanga kuti mwina pakutapa zaka ziwiri ka chimozi zitazafika ng'ombe zanga 100 kuti mwina ngati sogolo kuzita zayenda bwino boma lizatiganizira kuti mwina tifata khati kupempha mabanki
kupita kugogoda tiwekeno kana 10 million tigule machinery amatuza TI mbwerese nyumba ndemwe na boma kusogolo kuti kazazindikira kuti ziko liyende bwino tikuyeneka kupanga empower chinyamata ngatife palibe futo linalilonse sogolo wala koma nkhani yokuti angotithandiza kupeza zinthu zotiyenereza ulimi amwene tisakubisireni izi mukuona zonsezi panozi ndikuthekera ndithu chifukwa ngati pa siku limatusa 125 liters mukapanga masamu anu pa mwezi limakhanira mazingati mkaka unimagulisa 250 pa lita kuthekera kwambiri ko basi zokudya zimene meweza mulimi wa ng'ombe ndi mapesi madeya sovuta kwambiri kuwapeza mapesi sovuta kwambiri kuwapeza ulo mauzu sovuta kwambiri kuwapeza nkhani yokuti ungotenga zinthu pamozi kuziwa bwino kuzimikisa kuzilondoloza bwino bwino phindu ndali kuko basi kumanjoya kudya mapesi ouma kwambiri ndi chakudya chake uzu wa green ujainde zimadya koma vuto la uzu wa green umakhala kuti ulibe manutrients okwana umakhala khwime nde nthawi yambiri yoti nthawi ya mvula uzu wa green ujo umakhala kuti olong'ombe kuzipatsa sizinganenepe kwa nthawi imene manenepa ng'ombe nthawi yokuti no tizikudya uzu ouma uja nde umakhala uzu uja wakhwima zonse zofunika mu uzu muja zilimo chimene ng'ombe ingachutire nepe depending ndi breed yet koma ngati ng'ombe ya mkaka imozi yaikulu ino ya size yabwino yokuti sinaberekepo ama timaiti heifer kuti ipeze mtengo wabwino ndi 250,000 yaikulu yokuti mwina yese akama yaberekako kamozi umazipeza mwina 350 400 depending ndi breed. Ifa pali ena amagulisa ma pure breed, ena amagulisa kuti ma semi pure breed kuti lese zinaberekako like ya ng'ombe zili ma phases. Pali zina ma pure breed ngati zina mukuzona apa zi. Pali zina ma pure ene kuti akakuza kuti mene use rusa 40 liters pasiku imatusadi. Pali zina zoti akuzata iyi kugulisani ndi imatusa 20. Ndi amakati ma breed yokuti muna kholo anali wa pure koma before kuti muna aberekana ndi zina amakha quality of the jeri makai kutani ikusika. Ndichikondi cha Mulungu anandipanga munthu omulamula panalibe nepo ndipanga owonerera panalibe nepo ndipanga ozidikira panalibe kuti ndidzabadwa ine zamavuto wanga palibe anamusiyira ine za ufulu wanga palibe anamusiyira ine za tsiku lokufa palibe uyo akudziwa ine tonosia ni moyo wanga manja mwaja uta ine poti iye pondi banga anali ndicho linga tono inu msambutike ndi moyo wanga poti izi zapadziko abale tinazipeza ndipo tutidzazisiya zidakakoma poti iye pondi banga anali ndicho. Famu ya Khudze sikupereka phindu kwa anyengo ndi banja lawo lokha. Famuyi yaperekanso mwayi wa ntchito kwa anthu asanu ndi atatu. Chiwerengero cha anthu ogwira ntchito pa famuyi chimakwera kapena kutsika kutengera ndi ntchito imene ilipo komanso miyezi. Roger Sinjala ndi mmodzi wa anthu amene akugwira ntchito yosamalira ziweto pa famuyi ndipo mukufotokoza kwawo iwo akupeza ndalama komanso chakudya chopatsa thanzi monga mkaka. Nanga ndi Roger Sinjala. Ntchito imene ndikugwira kuno ndikusamalira nkhola mankhumba ndikusamalira ziweto zikunoko ng'ombezi. Ntchito ikuyenda bwino kwambiri popanda vuto lina lililonse chifukwa zakudya zikubwera mwakathithi ng'ombeso zikudya motani mokwanira.
mama wakukacha tikazuka tikuyambake kukoza kukhola kuno kutero choncho kutereka madzi pa moto kugwiritsa ntchito kunoko kukhola kusukira mabere kutenga vasini zida zathu zosuka bwino kuyamba kugwira ntchito yathu tikamafuna kukama mkaka tikathira zakudya zija umumu mazato tentha bigini yathu apo kutenga westa kupukuta mabere kuchapachapa kavasilini kupaka mabere aja ndikwambano kuchosa mkaka izi timapaka vasilini kuti mabere azifewa asamalimbe. Chakudya aisi zingatheka chifukwa ng'ombe ikalwa pakalasha pachemba nyengeka ndi zakudya zi basi zinazolowerera ku kanthu kuti nthawi yakuti timadya tilowe kuti kumene timadyera kucha ungonyamula ziwiya zangoko kumabwera kuno zimangondisatu kumayima apo yakwana tikachosa iyi ituluke ibwere ina mpaka nazonse timalize. Tikamaliza ntchito yathu ija tione kuti apapa ntchito yatha tiyenera titenge zakudya tiperekere zidye madzi tiyike zimwe tikateronso madzulo tipanganso chimodzimodzi mpaka kusekera khola. Phindu limene tikupeza pano lifana si tikutulutsa mkaka wokwanira kuti wopanda vuto lina lililonse ndi phindu limene tikulipeza ndititi zimenelo kwa ntchito ntumene tili tikupezeka pano ndithu kuti anzathu ena akusowa mwayi tuti umene uwu yazokumana nazo zambiri sanambe ntchito mavuto makomomo kusowa sopo kutani komano tangoti tamba kaganyu pano paka ntchitoka china chilichonse chikuyenda bwino. Moyo wathu wa siku ndi siku ndithu ndi wabwino ndithu amphamvu titenera timwe basi nanga sakukhola wakukhola amana zija zakukhola koko tingagone ninjala tikufuna madzi tinawo yera. Monga mwamvera ulimi uli ndi kuthekera ndithu kotukula dziko la Malawi komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu makamaka achinyamata. Ndikofunikira tsopano kuti pamene boma likupereka thandizo losiyanasiyana kwa manja amene sangathe kuzimira paokha kumbali yakapezekedwe kachakudya liganizirenso alimi amene ali ndi kuthekera kuyambitsa ulimi wa phindu umene monga kukhudze farm uli ndi kuthekera kupereka mwayi wa ntchito kwa nzika za dziko lino kupatula kubweretsa phindu kwa eni ake komanso dziko la Malawi.